Ӕмӕ кӕд культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы мӕсыг ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой, уӕд Уӕллаг Фыййагдоны культурӕйы артдзӕст нырма фӕкӕсинаг у. Уый дӕр заууат уавӕрмӕ рцыд, базылдысты йын йӕ кӕцыдӕр хаймӕ, фӕлӕ рдӕгмӕ. Сцалцӕг кӕй кодтой фыццаг уӕладзыг. Рацаразинаг ма у дыккаг ӕмӕ бӕстыхайы кӕрт дӕр. Бынӕттон культурӕйы хӕдзары раздӕры кад кӕд раздӕхдзӕн, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Фыййагдоны культурӕйы бынӕттон хӕдзары кӕрт ӕрмӕстдӕр нывы зыны аив ӕмӕ рӕсугъдӕй. Фӕлӕ ӕнӕуи та афтӕ нӕу. Бӕллиц царды рауадзыны тыххӕй хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Кӕрт хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Пълан дӕр нысангонд у. Культурӕйы хӕдзары разамонӕг Багаты Лианӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕумӕ ссӕуы бирӕ туристтӕ. Уымӕ гӕсгӕ культурӕйы хӕдзар хъуамӕ уа райдзаст. Ацы кӕрдӕг иронау газон, уырыссагау газон кӕй хонынц, нӕ, уый нӕ тынг хъыгдары. Ме гыццыл афтӕ куы фӕфалдӕр кӕниккам ӕмӕ мын йӕм йе асфальт, йе плиткӕ истӕмӕй ӕвӕрд куы рцӕуид, нӕ, уӕд дзы фӕсивӕд кӕм ӕрбамбырд уой ӕмӕ сын музыкӕ рахӕссиккам, мӕнӕ сын йӕм сӕвӕриккам ӕмӕ сын йӕ амонид. Ӕмӕ сын бакӕниккам, ӕмӕ йӕм ирон хъазт скӕниккам, адӕмы астӕу куыд ӕмбӕлы, афтӕ къуыри дыууӕ хатты куыд бантыса, уымӕ гӕсгӕ. 2008 азы федералон программӕйы фӕлгӕты фыццӕгӕм уӕладзыджы цалцӕггӕнӕн ӕмӕ бӕстыхайы сӕр раивынӕн радих кодтой 4 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Уыимӕ ма сӕм фӕкаст Икъаты Русланбег дӕр. Йӕ хъӕппӕрисӕй сын радих кодтой 10 милуан сомы. Уӕд бӕстыхайы фыццаг хатт цыд арӕзтадон куыстытӕ. Фарон аз февралы йӕ дуӕрттӕ ногӕй байгом кодта. Уый размӕ культурӕйы хӕдзары лӕууын цардӕн тӕссаг уыд. Раст зӕгъын хъӕуы, цалынмӕ мын ӕз куы рцыдтӕн ардӕм кусынмӕ, уӕд дзы сывӕллӕттӕн ахӕм кусӕн нӕ уыдис ӕмӕ дзы архайӕн нӕ уыдис. Тынг тӕссаг уыдис се нӕниздзинадӕн дӕр. Цӕмӕй ардӕм ӕрбахизой, уымӕн ӕмӕ къултӕ иууылдӕр уыдысты рынчын. Мӕ уыдӕттӕ куы улӕфыдаиккой, ӕзгъӕлыдысты. Къӕвдайы рӕстӕджы та-иу суанг царӕй мӕнӕ фыццаг этажмӕ донӕй-иу байдзаг сты. Ӕмӕ-иу ӕртыдта, фӕлӕ сӕ табу Хуыцауӕн скодтой. Гъер мӕнӕ ӕз куы рцыдтӕн, гъеуӕд ма-иу дзы уыдис сывӕллӕттӕ-иу уӕддӕр зӕрдиагӕй сӕ фӕндыдис кафын дӕр, зарын дӕр. Ӕмӕ зарынӕн нӕма нтысы, фӕлӕ кафыны хабар ардӕм цӕуӕн уадзын нӕ уыди сывӕллон. Тынг тӕссаг уыдис се нӕниздзинадӕн. Ӕмӕ цы уӕд скъолайы архайдтам. Табу Хуыцауӕн скъолайы хицауад дӕр нӕ дзӕбӕх ӕмбӕрста ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой, ацы хъуыддаг сывӕллӕтты тынг хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ уагътой уырдӕм. Мӕ архайдтам. Кӕд ныр культурӕйы хӕдзары фыццӕгӕм уӕладзыгӕй зӕрдӕ райы, уӕддӕр кусӕнуӕттӕ фаг нӕ кӕнынц. Культурӕйы хӕдзары кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дыккӕгӕм уӕладзыг бындурон цалцӕджы пъланмӕ нӕ бахауд. Ныр сфӕлдыстадон къордты архайджытӕ сӕ курдиат кӕм ӕргом кӕной, уый фадат сын нӕй. Кӕддӕр ацы ран уыди чиныгдон. Уыцы иу ран архайдтой хъисын оркестр ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр аивадон къордтӕ. Ныртӕккӕ уӕладзыг у заууат уавӕры. Базилын ӕм хъӕуы, фӕлӕ фӕрӕзтӕ фаг нӕй. Багаты Лянӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй фысымуат Роза Ветровы разамонӕг Бӕзойты Мараты хъӕппӕрисӕй дыккӕгӕм уӕладзыджы сцалцӕг кодтой адӕмон инструменттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс цы уаты вӕййынц, уый. Афтӕмӕй Годжысаты Изольдӕ цы зынаргъ костюмтӕ бахуыдта, уый сирыстӕй бахъахъхъӕнын къухы бафтыд, фӕлӕ уый фаг нӕу. Тынг ахсджиаг нӕ хъӕуы ацы дыккаг уӕладзыг мах, нӕ сывӕллӕтты, нӕ адӕмы, нӕ фӕсивӕды. Ер мӕнӕ ер кӕм лӕууӕм, мӕнӕ ацы агъуыст. Хёйна бахъӕуид уырыссагау репзал кӕй фӕхонынц, нӕ, ахӕмӕн. Ома мӕнӕ ам сывӕллӕттӕн скӕниккам, ам репетици кӕм кӕниккой, ахӕм танцевальный зал. Ӕмӕ дзы хъӕуы кӕсӕнтӕ сывӕрын ӕмӕ станоктӕ сывӕрын. Ис ма нын дзы стод цалдӕр агъуысты, кӕм хъӕуынц, цӕмӕй доулистытӕ ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕгтӕ хъуамӕ хицӕнӕй уой. Стод нӕ костюмтӕ кӕм сты, нӕ, уым хъуамӕ уӕлдай адӕм дӕр ма цӕуой, хъахъхъӕд хъуамӕ цӕуой, уымӕн ӕмӕ тынг зынаргъ нын сты ӕмӕ сыл хъахъхъӕнын хъӕуы зӕрдиагӕй. Бӕстон мӕнӕ къухӕй чи архайы, къухӕй дӕснытӕ, ахӕм адӕм дӕр нӕм бирӕ ис, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сын уа хуыйӕн цех скӕнын ацы уӕладзыгы. Ӕмӕ мах алы хатт дӕр искӕмӕн ма лӕгъстӕ кӕнӕм, мӕнӕ ма нын ёй балхӕн, ёй ма нын скӕн, мӕ ног кӕфтытӕ нӕхӕдӕг бахуыиккам, нӕхӕдӕг костюмтӕ. Фыййагдоны поселочы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ культурӕйы хӕдзар ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууадздзысты. Сӕ хъуыддаджы тыххӕй республикӕйы разамынд зонынц, фӕлӕ фарста аиуварс кӕнынӕн рӕстӕг хъӕуы. Зонынц нӕ хицауад районы дӕр, республикӕйы дӕр. Мадзӕлттӕ агурынц ӕмӕ ссардзысты. Фидӕнмӕ хъуамӕ проект конд ӕрцӕуа канд дыккаг уӕладзыгӕн нӕ, фӕлӕ йӕ арфӕмблай цы зӕххы хай хиом дӕр хъуамӕ рӕсугъддзинад арӕзт ӕрцӕуа. Мӕхиодӕттыл проектгонд цӕудзӕни, проекты фӕстӕ та хъуыддагӕй хъуамӕ сырӕзой уыцы бӕлвырд куыстытӕ. Культурӕйы хӕдзары фыццӕгӕм уӕладзыджы бирӕ къордтӕ архайынц. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц фӕндыр ӕмӕ доулийыл цӕгъдынӕй, уымӕй уӕлдай ма кафынӕй дӕр. Ӕддыппӕтӕй кӕфтыты къорды архайы 70 сывӕллоны. Уымӕй уӕлдай ма Фыййагдоны цӕрджытӕн фадат ис чиныгдон бабӕрӕг кӕнын дӕр. Хъараты Маринӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.